Helo, dosbarth Menai. Heddiw, da ni'n mynd i wneud leek and potato soup, cawl cennin. Digon hawdd. Tatws yn y sosban wedi dorri'n barod. Dyma nhw'r nionod. Wedi torri. Dwi wedi torri'r cennin yn barod hefyd. So, i fewn a bob dim digon hawdd. I'll just gorffan torri'r cennin yma. I fewn yn ni. A un chicken stock. Ydych chi gael hein yn Tesco's, Morrison's, Asda, rhywle. So, un o hein. Agor o allan. Popio fe fewn. A dyna ni. Disgwyl iddo fo ferwi am ryw 20 munud. A gawn ni weld. Hwyl! I had a few vegetables left over in the fridge since the weekend. So I'm going to prepare a soup in the soup maker. Just yn llenwi hwn I fyny 500 milliliter, 500 milliliters of cold water. Dyma ni, barod I mynd I fewn. Iawn, rwan, dwi jyst yn gwneud bob dim I fewn yn y soup maker I ni gael soup, cawl, llysia, lyflu mewn dipyn bach o amser. Llenwi fe fyny, gymaint eich da, llais bob dim I fewn. Llenwi fe fyny. Fyny. 2 veg stock cube. 1. 2. A 500 milliliter o ddŵr, 500 milliliters of cold water. I fyny i'r max line. Dyna ni. Chydig bach o halan, just a bit. Chydig bach o bupur. Wedyn mae'r top yn mynd yn ôl ar y soup maker. Wedyn, gewch chi ddewis pa mod ydych chi isio i'r soup fod. Smooth neu chunky, pwyso mod a start. 26 munud i'r soup chunky neu 19 munud i'r un smooth.